Jan hpang nhtoi rai ga, ngu shakram mat ai gaw re. Tara hkungga ai, Buzum jan nawku hpung ta na, numsha jingban mahkra hte rau, dai ni dai kaw du sa ai ndai manam manam ni hte rau Karai Kasang hpe e shakawn let, Karai Kasang hpe nawku daw jau let, Karai Kasang a mungga hpe aten la nna, rak ai sawn sumru n-gun la na matu, ahkying aten lu majaw, grai Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Grau na kabu ai lam gaw, Buzum hpung sha ni hte hkum tsup lu ai, dai hta grau nna, dai ni hte 19 ya, anhte a hpung sha nnan sing sing hte mung hkum tsup lu ai, dai chyeju kaba grai kabu ai, yu jat san, san seng e hkum tsup lu ai, dai kabu ai lam hpe tsun yu ai, galoi mung ga majaw nang hte hkum tsup lu ai, kabu ai lam hpe tsun yu ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe kalang bai rau hkam la lu na matu, anhte myit masin hpe hkyen lajang let, sit shang wa saga, ngu yawng hpe tsun yu lu re. Ngai laga dan da ai Karai Kasang a mungga gaw, Mahte a Mung Gara Shiga laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 33, 33 garan gaw, grau ai lam hpe, dai kaw na anhte Karai Kasang anhte hpe sharin shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta, gara hku na n-gun jaw nga ai, anhte hpe gara hku na arau rai nga ai ngu hpe anhte n-gun la na matu, sak hkrung yu re. Shawng nnan chyum ga hpe hti na nngai. Mahte a Mung Gara Shiga laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 33 hpe hti na nngai. Shaloi jang Yesu gaw shawa masha ni hpe garai n shabawn dat yang, sape ni hpe li shajawn nna, shi shawng e wora hkran let rap mat wa shangun mu ai. Shawa masha hpe shabawn dat kau nhtawm, akyu hpyi na matu, bum ntsa de shi hkrai lung wa ai. N rim rim ai jang, n rim rim rai jang, shi chyu sha dai yang e hti nga ai. Dai li chyawm gaw, Stadia law law wa, hkarang hte gang mat wa sai rai nna, dai nbung n sun nga ai majaw, hkaleng ni dai hpe kayat shadang mu ai. Ya shana na ahkying ladaw 4 hta e, shi gaw nawng ntsa e hkawm let, shanhte hpang de hkan sa nang ai. Dai nawng ntsa e shi hkawm wa ai hpe sape ni mu mu yang, shanhte kajawng nna, dai gaw minla rai nga ai, nga nna hkrit gari ai hpe marawn ma ai. Shaloi jang, Yesu gaw, "Myit ap yaw sha nga mu, ngai she rai nga nngai, hkum hkrit nga myit," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Petru mahtang htan nna, "Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na, ngai hpe shaga la e," ngu wu ai. Shi gaw, "Sa rit," ngu wu ai. Dai rai nna, Petru gaw li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let, Yesu hpang de sa wa ai. Rai timung, nbung hpe mu jang, shi hkrit nga ai. Dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, "Madu e, ngai hpe sai la e," ngu nna jahtau wu ai. Shaloi jang Yesu gaw shi hpe lata kadawn nna, shi hpe dun la let, "Ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shan gaw dai li hta shang mat jang, dai nbung lung mat wa ai. Dai li kata e nga ai ni mahtang shi hpe nawku nna, "Nang gaw Karai Kasang a kasha kaja wa teng teng rai nga ndai," ngu mu ai. Ndai mabyin hpe e, anhte Kabu Gara Shiga laika hta yu ai shaloi, masum hte hta lawm ai lam hpe mu lu ai. Mahte laika gaw lawm ai, Marku laika gaw lawm ai, Yawhan laika gaw lawm ai. Rai yang, ndai mabyin hpe e yu ga yang, shi hpe ndai mabyin rai n byin chye ai shaloi shawng e, Madu Yesu gaw lamik kumla galaw ai hpe mu lu ai, masha 5000 hpe lusha jaw sha ai lam hpe, ndai anhte mu lu hku re. Dai hpang hte shi gaw ndai masha 5000 hpe ren shabra shi yang, sape ni hpe shawng, hka wora hkran de, wora hkran de gaw ndai Sinna maga de na, North West maga de, hkran de sa kau dat ai, Tiberi de maga de sa kau dat nna, sape ni hpe hka ni kaw sharap shajawt kau dat ngut ai hpang, dai ni na masha, wunawng wuwa 10,000 hkan nang ai ni hpe bai shabra kau ai. Dai ngut jang, Madu Yesu gaw bum de lung nna, shi hpe akyu wa hpyi hpe mu lu ai. Shana n rim ai shaloi shi hpe yu wa nna, hka hkungkau de yu wa shaloi, kadai n nga sai, hka li ma n nga sai, sape ni ma hkran de ram ma sai, shi hkrai de ai. Rai yang, dai ten hta sape ni gara kaw du taw ta? Nawng ka-ang kaw du taw nga ai. Galile nawng ka-ang kaw du. Hpa majaw, shanhte gaw, shanhte rap wa ai hkrunlam lapran kaw e, ndai hka nawng ka-ang kaw du shaloi, n-gung grai bung wa majaw, shanhte na ndai sumpan e yawt ai ni hpe n mai shangun mat ai, jahkrat kaw na shanhte kata hte shanhte ndai law ra e, sha ra, ni sha ra, grai shanhte grai pa mat ai nga hpe mu lu ai i. Dai majaw shanhte grai pa na grai ndai hkrit kajawng taw nga ai ten hta, shanhte hta e ndai hkyi ba nna i, nkau mi gaw yu mi gaw, nkau mi gaw daru a majaw hkrit na kajawng na naw bran taw nga ai ten hta, Yesu gaw shanhte makau hkawm sa wa ai hpe mu lu ai, shanhte hpang de sa wa ai hpe mu lu ai. Mu ai hte, shanhte gaw, ndai gaw minla hte re, hkrit kajawng ai hte hpang, dai kaw na gaw, jahtau marawn ai, dai gaw, hkrap ai nkau mi gaw shi hkrap hkra, n chye tsun ai nkau mi gaw, myen hku tsun nga, nge dan pa ngu ni hkrap ai ni lawm ai. Dai majaw, ndai gaw Yesu dai hpe mu shaloi, ndai ni hpe, shanhte shi hpe mu ai shaloi wora, sape ni hkrap ai, mau ai, kajawng ai, ndai hpe mu shaloi shi grai mau. Nanhte hpa majaw hkrit nga n i? Ngai she rai nga nngai. Nanhte a sara ngai rai nga nngai. Nanhte a madu ngai rai nga nngai, ngu tsun jang she, shanhte tsit mat ai. Dai pyi gaw, kasa Petru wa gaw, "E, Madu e, nang teng teng rai yang gaw, nang hpang de ngai hka ntsa kaw na hkawm sa mayu ai." Yesu, "Sa wa rit, lang da shaga. Sa wa rit, lang da shaga." Dai shi hkawm sa wa, anhte yawng chye, shi hkawm sa wa. Dai gaw n san na shadu lai, ndai kaw na htawra, alu hta ai, hpung dai ram gaw san na. Rai yang, hka, nbung ni ma grai ma bung ai aten, atsawm rai n zin ai aten rai majaw, Petru yu wa na hkawm sa wa ai. Daw mi daram gaw shi n lu hkawm sa ni? Rai timung, daw mi daram rai gaw, shi lim mat wa ai. Hpa majaw, daru hte nbung hpe shi mu ai. Hka leng ni hpe shi mu ai, shi lim mat wa ai hpe mu lu ai. Dai shaloi shi lim mat wa hte, kadai hpe shaga, Yesu hpe shaga, "Madu e, naw hkye la rit." Ndai gaw, hka lim ga ni gaw chye ai, ngai gaw yupmang gaw lim ga, yupmang gaw bai lim ga, kanoi kanoi hte si ga ni, shinggan gaw lim ga ni nga ai, anhte mahtu, ngai ni ga lim ai, hka lim ai ni hkrum madup nga ai ni gaw chye na, gade daram hkrit kajawng na i, mi na minla tam ai hta grau na Petru gaw kajawng mat na hpe re ngu mu n ta? Amyang shi gaw, minla gaw shi gaw sa wa na, shi gaw hkra hte hkra lu na, shi si yang hte si na. Rai timung, hka lup ai shaloi gaw shi gaw si wa na mahka gaw du mat wa, yang shi grau kajawng mat na re ngu hpe. Dai majaw e, dai shaloi shi kalang bai Madu hpe hkye la rit, Madu e hkye la rit, kabai marawn ai hte, Yesu lata lu tawn na shi hpe dun la ai. Dai shaloi dun la na hka ntsa woi wa na, li ntsa de rap ai shaloi, li ntsa gaw du hte, ndai hka leng ni gaw lim mat ai, hkring mat ai, zim mat ai, simsa mat ai ngu hpe mu lu ai. Dai hka li ntsa gaw Yesu du ai hpang she, mi na kajawng kajawng ai ni gaw, "Oh, ndai gaw, gaja wa anhte madu rai nga, Karai Kasang kasha ndai wa gaja wa rai nga hka," nga na she, dai shaloi she nawku ai da. Ndai mamoi hpe, mamoi e, mamoi hpe, mabyin hpe yu ga ai. Mang shum she, Yesu hte arau nga nang she, Kasang hte aten la ai, Karai Kasang hte hpung hpyi nga nawng ai hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw nga shi, ndai masha hkying nga hpe shi daw jaw daw ya, jaw sha, mauhpa magam bungli hpe galaw ai. Dai galaw ngut ai hpang shi ndai hka ntsa kaw shi nawk hkawm, dai mauhpa magam bungli re, masha n galaw ai re, shi galaw ai. Dai hkra na aw hkra de rap ngut ai hpang, hkali de aw hkra rap ngut ai hpang shi, machyi masha ni hpe naw si ai. Dai aten ladaw hta gaw shi dai akyu hpyi hpe mu lu ai. Dai akyu hpyi hpe. Dai majaw, Yesu Hkristu ni gaw naw, mauhpa magam bungli, masha hta jan ai magam bungli, masha ni yu yang, n-gun lu na re, masha ni yu yang, kasi la mai na zawn re magam bungli, galaw ai ladaw hta gaw, grau na Karai Kasang hte aten la ai ngu hpe, anhte mai yu la ai, yu la ga, n-gun la ga, ngu na, n-gun jaw yu re. Hpa majaw nga jang gaw, Yesu shi mai galaw ai, Karai Kasang hte n shaga ai hta, Karai Kasang hte n dum ai hta, shi hpe Karai Kasang ataw n jaw ai. Rai timung, galaw Karai Kasang hte aten la na shi akyu hpyi ai. Akyu hpyi na she, shi a magam bungli hta shi galaw sa ai. Dai hpe mu lu ai. Rai na, ndai sape ni, hka aw hkran ram wa shaloi, shanhte sawn dum ai gaw, sawn dum ai gaw n chye. Rai timung, ngai bai myit yu, shanhte hte ayan nna Yesu hte arau hkawm taw nga wa, Yesu nanhte shawng rap rat wa, ngai hpang rap wa na, Yesu hpe hpa mung hkawm hpring n jaw ai, nta rap rat wa hpe mung mau ai i? Bai myit yu shaloi gaw, ndai ni Yesu n nga mung hkawm gwi ni hte rai nga ai. Yesu hpe tsawra ai, Yesu hpe n-gaw n-ga na, Yesu hpe daw jau na ngu ni, lang lang Yesu hpe tawn kau da. Hkawm mat wa, hka kang kau du jang, shanhte nbung du lu, nau ja lu, lu hkawm mat. Bai myit yu, Yesu n lawm ai. Yesu gaw nang hpe sa hkrum ai, rai timung, Yesu shi hte rau hkawm sa na hpe ra ai. Sasana magam bungli hta, anhte galaw sa magam bungli hta, lang lang Yesu n lawm ai nu. Nang ra na, nang kam na, masha wa hpe yu na, masha wa hpe galai shai shangun yu na, masha wa hpe nawku jawng sa shangun na, sa na, masha hpung de woi sa wa mayu myit sha nga, rai timung, Yesu n lawm ai, anhte lang anhte galaw magam bungli hta. Dai hpe anhte sawn yu, nang hpa mi galaw law Yesu lawm ai asak hkrung lam hta, Yesu lawm ai magam bungli hta, Yesu lawm ai hkrun lam hta, Yesu lawm ai sasana bungli hta, anhte galaw ga. Karai Kasang a magam bungli ni re ai nga na, Yesu n lawm ai, nang galaw sa yang, na bungli sha, na bungli, na nta magam bungli sha rai mat na, nang limara htawng ai, nang uhpung hpawng ai htawng ai sha rai mat na, Yesu lawm ra ai. Lapran law du yang hkring mat ai. Bai Yesu bai sa wa ai. Shanhte hte hkrum na matu Yesu gaw sa wa ai. Jang e ngai sape rai yang gaw i, Yesu e, nang n lawm ai, anhte hka aw hkran n rap na ga ai. Hka aw hkran law du jang, anhte hpa galaw na, ngu san law san na ga ai. Yesu gaw sa mu nga de, shanhte yawng sa mat wa. Dai hpe myit yu shaloi gaw, Yesu shi a magam bungli galaw du shi hte galoi rau rai na, rai ra ai ngu hpe shi madun ai yu ai. Rai nna Yesu gaw ndai sape ni jang jaw hkrum nga ai, nawng ka-ang kaw e ba nna hkrup lawk nga ma ai, laru hkrum nna hkrit kajawng nga ma ai, ngu hpe Yesu chye ai. Yesu sa wa, kabu let hkap kau la na hpe gaw n nga, hpa baw hte shawng gaw la, hkrit kajawng ai la, minla re ai la, n kaja i, myen hku yang hpuk tase hte shingdaw dat ai, tinang a matu hpe, ni le le ai, makam n nga ai, n chye yu mat ai, yu shut ai, dai ni byin mat ai. Lang lang, nang yaw yak hkrum yang, nang jam jau hkrum yang, nang kaw du sa wa Yesu hpe nang n kaja hku nang n kau sai kun? Anhte myit yu ga i, anhte sa hkrum yang hta. Dai majaw Yesu gaw anhte hpang de sa wa chyu sha re, anhte yak e hkrum ai ten sha re, anhte hpe hkrum na matu jin jin rai nga chyu sha re. Kasa ni, shi a sape ni htup nawng ka-ang kaw, jam jau hkrum nga ai Yesu chye na re. Chye majaw shi sa wa ai. Rai timung, shi karum na majaw sa wa ai. Shi hpe madu hku n hkap shaka ai, madu hku n hkap tau la, madu hku kabu ai hte n hkap marawn ai, madu hpe nat re ai, minla re ai, n kaja gaw re ai, hte hte shawng hkap kau ai shaloi, anhte Yesu shara kaw nga yu ga, hpyi she pawt yu na re. Rai timung Yesu ndai gaw tsun ai, ngai rai nga nngai, nanhte ya prat ning re na i, naw, makam daram naw kaji nga ma ni, nanhte makam hpa baw na, daram naw hkum kya nga ma ni. English gaw doubt nga ye, doubt. Tantiya, kaning rai yang, ngai hpe tantiya naw nga ma ni? Yesu san yang gaw, dai majaw gaw, anhte n rai na, hkrunlam ka-ang gaw, mayak makak hkrum ai ten, anhte kaw du sa wa, Yesu, anhte hpe karum na du sa wa, Madu hpe, n kaja gaw anhte, n myit kau lu na, n mu kau lu na matu, n yu kau na matu gaw, anhte hta galoi mung Madu hpe kam taw nga ai. Ndai gaw nye Madu re, ndai gaw nye a hkye Madu re ngu hpe atsawm sha, anhte asan sha mu chye tawn da na matu ahkyak ai. Dai majaw Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe, anhte hkau chyap ra ai ngu gaw, dai hpe tsun yu ga re. Nang n hkau chyap jang, nang Madu Yesu hpe nang minla hte nang shagun kau na, minla hte nang yu shut kau na, tsang nga ai. Ja nga yang gaw, dai ni gaw, Tsan Lun Lap Nhtoi re. Tsan Lun Lap Nhtoi ngu ai hpe, ndai, htaw February praw 10 jan kaw na ye, ndai, ya na pat du hkra gaw, anhte ndai traditional church in, RC law, ndai she, nawku hpung madung ngu na tsun ga ye, madung nawku hpung ngu ga, ndai Anglican ni, Roman Catholic ni gaw, hkai myit hpe grai hkyen lajang ai, ndai de na shanhte wa byin ai, ndai, tsun ai jang gaw, tinang hkum tinang hpe grai reflect galaw ai ten re. Dai ni na aten hta gaw, shanhte Tsan Lun Lap Nhtoi hpe kabu gara, kabu gara, hpa majaw, hkye na, hkye hkrang la na matu gaw, Yerusalem mare de sa wa sai. Dai hpe nang kaw hkap tau ai, hkawhkam hku na hkap shagrau ai, Hosana, Hosana ngu jahtau ai, hpa baw ta? Hkye la mu re, ngai hpe makawp la re, shalawt la re, ngu ai jan re. Dai majaw, anhte hpe hkye na matu sa wa ai Madu hpe, anhte hkye la na matu kabu gara hte nga ra ai. N kaja ai minla hte anhte n yu shut kau ga, n yu shut kau na matu, shi hpe hkau chyap ra ai, shi hpe chye ra ai, ngu hpe, ya gaw, mu mada ai. Bai na, lam shagu hta anhte gaw, hkrit ai ngu ai hte n hpang ai sha ni, kabu gara hte hpang chye ai myit su, dai kaw na anhte mai hpring la ga ai. Hpa majaw nga, ndai sape ni, kaja wa kabu gara hte rai yang gaw, shanhte rai hta grau na mauhpa mahkam ni shanhte myit gaw, rai yang ndai gaw shanhte hkrit ai hte shawng hpang ai. Htaw, Madu Yesu, nnan shangai wa shaloi, lamu kasa ni ndai sagu rem ni kaw sa shaloi mung, kabu gara shiga hte la sa ai kajawng mat ai. Dai shaloi, tama na lamu kasa, sikka ja, dai majaw tsun ai, dai majaw, hkum hkrit mi, nanhte matu kabu gara shiga hte ngai la sa nngai. Nanhte matu hkrit hpa hpa n lawm ai. Dan nga tsun dat jang she, kabu yu ai. Hkrit ai hte shawng hpang ai. Ga dai ni anhte kalang rai nna hkrit ai. Manang wa n chyu na hkrit mat ai, manang wa anhte hpe dinglun na hkrit ai. Masha wa ntsa hta e, anhte hkrit ai. Magam bungli galaw hkrit ai hte hpang ai. Gara hte san hkrit ai hte hpang ai. Ndai gaw, anhte matu negative maga de grau law ai hte mu ai. Ndai mabyin hpe yu yang, anhte kabu gara myit hte hpang nga ai. Kalang langai nang nawku hpung a hta e, nang hpe magam bungli tsam yang, kabu gara hte hpang nga, nang chye n ra ai. Karai Kasang gaw nang perfect masha hpe lata ai n re da e, anhte yawng chye ni. Karai Kasang gaw hkum tsup hkup ai masha hpe lata ai n re, hkum tsup hkup wa na matu lata ai hte re, nga hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, nang Karai Kasang a magam bungli nang hta du wa shaloi, nang hta ang wa shaloi, nang hpe lit jaw wa shaloi, kabu gara hte hkap la, a ngai n chye ai, nang hkrit ai hte hpang, hkrit ai hte hpang jang, nang gaw negative ga gaw law. Dai majaw, lam shagu hta majaw, kabu gara hte hpang ga, kabu gara hte hpang chye ga, ngu na mung, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai na mungga gaw, ndai, Hesed ndai sabai ni langai yawng hpe lata nna, yang ga baw hpe hkum hkrit ngu jaw da ai. Dai majaw, ni sara hkam seng dai ai, college le, grai ngai, ngai shan hkawng hpe n hkawt dai hkawt yawng ngai n tsun ta. Rai timung, ngai na ndai topic hte wa, grai wa, i shi, patit e taw, grai wa hkrak. Hpa majaw, sape ni, lup wa hkyen ai, jam jau kaw nga ai, nawng ka-ang kaw e, npu ru a majaw hkring ra mat ai, shanhte n-gun e shanhte shakut ai, hpa ai, Daniel ten hta Karai Kasang, Madu Yesu karum sa wa ai lam hpe anhte bai lu shaloi, gaja wa anhte hta matu rai lu ai. Dai majaw e, anhte a asak hkrung hta magam bungli galaw timung, positive n-ga hte, kabu ai hte hpang chye ga, ngu na mung ndai kaw na, ndai sharin lu lam hpe mu lu ai. Bai nna, Petru wa, dai zawn e, Yesu gaw shi hpe, shanhte hpe tsun dat ai shaloi, ngai rai nga nngai, hkum hkrit myit, hpa na n makam nga myit ta, ngu tsun ai hte, Petru gaw hero galaw dat ai. Dai rai Madu, nang hte rau ngai sa wa na, ngu tsun dat ai shaloi, sa wa, n lu sa wa ni, lu sa wa ai. Yesu machyin chye ai, Petru ndai n lu la, n lu hkawm re chye. Petru gaw, Madu, Petru gaw shinggyim masha re, Yesu gaw Karai Kasang re. Karai Kasang, Yesu gaw hka ntsa gaw lu hkawm ai, Petru n lu hkawm ai, Yesu chye. Rai timung, hpa majaw sa wa rit nga, tsun dat ai ta? Sa wa rit. Petru mung gam dat ai, Yesu a gam dat ai. Hero galaw ai. Yu wa. Daw mi wa du jang, mi na num la hkrit hta, kabu hkrit, shit, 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 gari i. Si na mahka kaw du hkra, yin wa shaloi, shagrau jawng na, Yesu hpe kalang bai e, num daw mi n-gun dat na, bai karum hpyi, hkye la rit, Yesu e, ngai hpe hkye la rit, n rai na. Dai maraw ra, dai maraw. Ya, ndai hpe, Petru hpe, Petru gaw, gaja wa shi Yesu hpe kam ai kun? Gaja wa shi dai gaw lu hkawm na re ngu na kam na shi sa wa rai kun? Anhte myi wa. Sawn yu na aten gaw nga na n su ai. N du hkap ai, hka ntsa gaw ngai lu hkawm na, lu hkawm na, manang ni naw tsun yu, n san na rai ye. Karang dan, Yesu shaka hte nang shi yu wa. Yi lu hkawm ai ni, lu hkawm ai. Lu hkawm ai. Shi gara kaning rai myit hte myit rai rai, Yesu kaw sa wa myit hte rai majaw, shi lu hkawm ai. Lu hka ntsa gaw lu tsap ai. Rai timung, ndai mungga, nbung daru hte hka leng ni hpe mu shaloi, mu shaloi, mu dat ai hta, suddenly nga ai, mu dat ai hte lang dat ai gaw, lu mat wa ai. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, nawku daw jau na matu mi rai rai, shi gaw sit shang na mi rai, anhte asak hkrung lam hta mi rai rai, grau na Yesu Hkristu hte ni wa na matu gaw, anhte makam masham dai. Gara kaw mi kam kam i, grai hpring mi nga nga, Karai Kasang gaw ni hkye madu re ngu kam na, n kam jang gaw nang, lu hkawm na re hka sa. Kam tim ni gaw nang, makau de, hka leng ni nbung daru ni ja ai hpe mu jang, nang n lu hkawm ai. Ndai mungkan ga ntsa gaw anhte sak hkrung taw nga yang, anhte atsam hte, anhte n lu san seng ai, anhte atsam hte anhte kaja hkra n lu galaw ai, anhte atsam hte ndai makau grup yin hta anhte kaja hkra n lu nga ngu hpe kadai chye ta? Yesu chye ai. Rai timung, Yesu gaw shi hpe kam ai myit hte anhte hpe ndai mungkan ga ntsa hta nhtoi tai shangun ai, jum tai shangun ai ngu gaw, mungkan ga ntsa hta hkawm shangun ai re, hka ntsa hta anhte hpe hkawm shangun ai re, hka ntsa hta hkawm shangun ai ngu gaw, hka gaw lim mat shangun mayu ai myit hte shi hkawm shangun ai ni re. Dan yang mungkan ga ntsa hta anhte sak hkrung ai hta, mungkan a lam grai nga, dai ni hpe anhte yu nna, dai ni kaw hkawm na matu n re. Dai ni a ntsa kaw hkawm na, Yesu kaw du wa na matu re ai mungkan. Yesu ndai wa anhte hpe sharin ya. Hka ntsa kaw hkawm, hka lim wa yang si wa re. Mungkan a lam, anhte mungkan a lam hta anhte lim mat jang anhte gaw, wenyi sumpan, Karai Kasang hte hkrum tsup na ahkaw ahkang anhte sum wa chye. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang kaw sa wa lam hta kaja wa, mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ai hta grai ahkyak ai, ngu ndai kaw na mu lu ai. Ya, dai majaw, anhte Hkristan re ai, nawku jawng sa ai, amyu bang ai, lang lang rai yang gaw, masha ni n galaw ra, bungli ni hpe grai galaw ra. Masha ni laban shani hta hpyit pyaw nga ai, na, anhte nawku jawng sa na, re mung n chye, masha shatan na ngut mat ai, dai zawn ni rai nga. Ya mungkan ga ntsa gaw, mungkan a lam gaw lim mat ai. Mungkan a lam gaw lim wa nga ai. Yesu dai hte n ra ai. Yesu gaw shi hpang de ding ding sa na rai ra ai. Dai majaw gaw, ndai mabyin hpe yu ai. Anhte Yesu kaw sa ding ding sa ga, mahpau de yu, nang mahpau de yu, nang lim na na re. Hpang jahtum nga yang gaw, anhte shi hpe, shi kaw sa rai majaw, shi kaw du ra ai, nang lim mat na matu n re ngu hpe, Yesu asan hta ndai gaw, anhte hpe tsun da ai. Rai nna, ndai gaw, mung laru ja ai aten hta, Yesu, Petru hte sa hkrum na, Petru gaw, dai gaw, lup wa mahka shaloi, Yesu shi hpe hkye la ai, sai la ai. Shaga dat ai, kalang ta mada dawn ai da. Kalang ta mada dawn ai. Yesu dai gaw, Petru e, nang Lewi hpung yawt wa rit, n nga u i? Nang hka n chye hpe, hpa na de hka de shang wa rit nna? Shi complain n dat ai law Yesu. Kalang ta, suddenly nga i, English. Kalang ta na ta dawn ai, kalang ta. Petru hka hpung yawt chye n chye ma Yesu gaw, Petru hka lim wa jang, kalang ta hkye la ai. Dai majaw, anhte ni, nang hta ra ahkyak ai aten, nang hta gawng kya ai aten, nang hta lim wa ai zawn na hkam sha ai, Yesu hpe shaga dat ai. Rai yang, Yesu nang hpe kalang ta kata dawn na ra, shi nang hpe, "E, dai hku sa wa, dai hku ra hku sa," kalang ta dawn, dai hpe kam nga ai. Dai majaw gaw, ndai gaw, anhte kamhpa myit masin ai, ra ai, ngu hpe anhte n da ai re. Rai nna, Yesu Hkristu gaw ndai Petru hpe tsun ai lam n rai ni ma, dai gaw hpa baw rai ta nga, mi na e hka chye hpung yawt dai, n chye hpung yawt dai nga, n tsun gaw nga, nang dai hpung yawt wa rit i, ndai hpung yawt dai hpung yawt nga, n tsun, hpa baw tsun na ta? Ai n kam ai wa e, nga gaw tsun e. Ai n kam ai wa e. Anhte kam na de. Anhte gaw, lang lang rai jang, anhte gaw, Karai Kasang hpe gaw n kam, atsam hpe kam, bawnu hpe kam, gumhpraw hpe kam, manaw manang hpe kam. Dai yang nang Yesu kaw du na n du ai. Dai majaw, anhte kamhpa gaw, Madu hta rai ra ai, ngu hpe, dai gaw asan sha, anhte hpe madun dan da hpe ma mu lu re. Dai majaw, anhte matut na ndai hta, Yesu Hkristu gaw Petru hpe dun la ngut ai hpang, hkawm mat wa ai. Hkali ntsa wa du she, nbung gaw num mat ai, zing mat ai, simsa mat ai. Yang anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, kaja wa ahkyak dip ai, hpa baw ta, Yesu hte rau rai ra, Yesu nang na, nang shi hte rau n rai yang, shi nang hte rau n rai yang, n pyaw na re, n simsa na re, myit dit myit pyaw lam lu na re, mungkan a lahka leng ni nang hpe dawt shatsang na re, mungkan a n-gung laru ni majaw, na a hkrun lam masan n sa na re. Rai timung, Madu hte rau re ai shaloi gaw, ja, nang hta simsa ai. Rai timung, shi hta sa wa shaloi, shi hpang de anhte lahkam sa wa shaloi, shi hpe maju jung ra ai. Shi hpe maju jung ra ai. Shi hpe nang chyi mi n yu ai sha, masha hpe yu gaw, hka leng hpe yu gaw, shaloi, nang lup na re, nang ngai n dang di lu ai, lup na re. Ndai, ashe, lai wa sai, pat masum ram hta e sai, ap a de, ngai gaw jahkrup lu nga ai, shi ma, ndai March a htum hta gaw, wa na hku, nang hkum ngai le ma, nye lam, ai hkyet gaw, rai timung, shi na supervisor e sa hkrum ai shaloi wa, Summer lu ra ai. Summer subject masum la ra. Dai nla sa ai training semester gaw, first semester gaw, she, atan lung ra ai, second semester gaw shi thesis ka ra ai. Thesis ka ai dai subject masum hpe la ai, aten dep n rai ai, awng na n rai, ngut na n rai ngu hpe, shi hpe, hpaji jaw ai shi hpe, summer la ra, wa na lam ni mahkra, season ni hpe gaw na dai summer lu na bai hkyen hte, gumhpraw ra, gumhpraw ra sai law nga yang shi gaw, chyu hpyi ai tim ngai gaw mu tsun ai. Tsun yang ngai gaw tsun ai, ngai gaw n mu ya grau na jaw na ta? Rai tim ngai gaw shi tsun ai wa na myin ma wa ra ai. Dai hpe baw lu wa bang gaw, nga nang n dum shi dai dum wa, myit wa ai. Nna dai ni gaw ngai, dai Chiang Mai wa na myit sha nga lam kun de, kilomita 27 jan ai, sa na i dai gaw. Dai gaw shi na de jawng lu de ngai wa. Dai ten hta ma, sa lu ma grai mung yin jaw, manang ni hpe ma ngai tsun ai, akyu hpyi a, ngai na myit hte hkum de nau n ap ai nga, myit ai lam ni law ai, tsang ai lam ni du wa ai, laru ni ru wa hte re, ai yaw, akyu hpyi a, ngu tsun ai, shanhte akyu hpyi a majaw rai na re, bai pyaw ai. Nna dai ni gaw, ngai wa e, sai ngai hpe wa sa. Ang rai jang gaw, lam ging ai majaw ngu, ning sha hkum yu majaw ngu, kachap, 110, 90, dai gaw wa ai. Jang, nna dai ni gaw, kai chyang ai, dai wa lam ma lai ding ai, mi hta lam ding ai majaw, ai chyang ai hte, lam, Sara Hpyi nga gaw lam, dai wudang gaw du wa hte, ngai na myit wa n tup shi ni, hti she kaw yang gaw, ngu ga baw shang wa gaw, asen shi lam kaw yang gaw, ye sen ni gaw, ra gaw, law na sen ni gaw, ga baw di na, ngai assistant dai soi gaw, gaw, ngu ten. Dai ngai assistant soi gaw, ngai n dum gaw e, loi dum na ngai ngai. Myi moi langai mi gaw du, mu daw kadai wa daw, dai dum ngai, a jaw sai. Ngu na she, dai gaw du she, du gaw. Ngai mu daw gaw yang gaw, ngai lam hkawm gaw yang gaw, lam hpe yu ra ai, ngu hpe ngai, e, shi bai she, dum gaw. Dai gaw, hpyi hpyi ya majaw, ngai gaw grai chyeju dum ai. Ama, ndai hku sha re, Petru a, Petru shi, Yesu kaw sa wa lam hta, shi Yesu hpe myit kaw ai, laga hpe myit kaw sai shi du wa. Ngai taw ding ding sa taw nga a, yu taw nga, myit dai kaw rai taw nga, sa taw, sa taw na, myit gaw nang de lum wa jang, hkau byin wa, lu wa na re. Ndai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hta e mayak manghkang hkungkrang nga na re, n chye tsun ai mung nga na re, mu ai mung nga na, n mu mung nga na, myit kata kaw sha rawng na, shinggan de n chye shapraw ai manghkang ni nga na re. Rai timung, nang Yesu kaw sa wa shaloi, dai ni hpe hkum yu. Dai ni hpe nang tsun yang, hkum madung tawn da. Dai ni a ntsa kaw hkawm na, Yesu kaw du hkra, nang hkawm sa wa ga. Mayak n nga masha n nga ai, machyi makaw lam n nga masha n nga ai, myit n chye tsang ai masha n nga ai, myit n chye tsang gaw, n nga ai taw ni, anhte gaw n nga, dai majaw myit chye tsang ai, myit chye lu ai. Ndai ni hpe, ndai ni kata gaw, lup mat na Yesu n ra ai. Ndai zawn e, anhte a shani shagu na anhte a activity, shani shagu na anhte a tsang ra, shani shagu na anhte a sha ra, shani shagu na anhte a hpu ra, hkum ra, jai ra, ja gumhpraw kata gaw, masha hkum hpawng kata gaw, lup mat na Yesu n ra ai. De ntsa kaw hkawm na, shi kaw du wa na hpe she ra ai. Dai rai majaw, hpa mi hkrum timung, hkum hkye, hkrit ai lam hte hkum hpang, kabu ai hte, gara ai hte hpang ga, Yesu kaw du mayu ai myit hte, kabu gara hte, dai rai yang she anhte gaw, ja wa i, sak hkrung lam hta pyaw manu na, simsa lu na, anhte re ngu hpe n-gun jaw mayu ai, dai majaw gaw, anhte kaning re hkying ten ladaw hta mi rai, kaning re mayak lam ni hkrum nga ai mi rai, Yesu hpe madung tawn let, shi kaw kabu gara hte anhte sa ra yang, anhte kabu ngwi pyaw ai sak hkrung lam hpe anhte lu la na, awng dang ai Hkristan asak hkrung hpe anhte hkam la lu na re. Ndai daram hte, dai na tsawra nu wa hpung masha ni hpe e, Karai Kasang a hkum hte dai ni e, dawng hpe e, chyeju kaba sai.